Leḥbab, slet-iyi-d ar dagi, azul fell-awen, ssarameɣ ad tkemmlem tavidyut-agi arma tekfa. I wakken kan, pour éclairer les choses, ad d-fkeɣ ṛṛay-iw deg yiwet n temsalt. Ma ɣelḍeɣ, semḥet-iyi, ulac win ɣelḍeɣ ara. Bon, tamsalt-agi d tamsalt qui concerne l'artiste neɣ anaẓur Yunes Budawed. Tessnem akk Yunes Budawed, win ixedmen, yecna Werdiya n 13, yexdem asaru-nni n Werdiya n 13, akken yexdem daɣen Ma mère m'a dit, tenna-yi yemma, d wiyaḍ nniḍen. Akka, anda yurar Dda Meqqran, anda yurar Parazar, aṭas les artistes i yejmel Mass Yunes Budawed. Yunes Budawed ixeddem-itent akk, ixeddem l'organisation, ixeddem isura, ixeddem, yettorganizi un peu partout. Akka, donc c'est un artiste complet. Ixeddem tamedyazt, yettaru iḍrisen, ixeddem tizlatin, icennu, ixeddem aẓawan, d anaẓur s lekmal. Ihi, tura, teḍra-d gar-as akked Yasin Ḥennuc yiwet n tedyant anda Yasin Ḥennuc yeddem yiwet n tezlit n Mass Yunes Budawed, yewwi-tt, iɛawed-as, yecna-tt dans un studio. Syin akkin, yexdem-as même un clip, d ayen izeɛfen, d ayen isserfan aṭas anaẓur Yunes Budawed. Nekkini di tmuɣli-w d acu ttwaliɣ, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Yasin, surfet-iyi, Yasin Ḥennuc ahat mi tt-yewwi i wakken ad tt-yecnu, ad as-iɛawed ad tt-yecnu, netta pour lui d ayen ilhan i yexdem, ur d-neqqar ara yeḍlem deg wayen yexdem, maca ilaq ad d-nini kan belli yebɣa, iwala xeddmen akk tijmilin, ula d netta yerra tajmilt, autant que jeune, yerra tajmilt, yenna-yak d tajmilt i unaẓur-agi. Meɛna deg wacu i yella leɣlaḍ? Yasin Ḥennuc, asmi ara iɛawed i tezlit-agi, asmi ara s-ixdem un clip, di tazwara ilaq ad icawer Mass Yunes Budawed, akka i tetteddu deg wayen yeɛnan taẓuri s lekmal. Di yakk taẓuri di ddunit akka i tetteddu, xaṭer lukan ad truḥeḍ ad txedmeḍ un mémoire de fin d'études, par exemple, neɣ tessufɣeḍ-d taktabt, neɣ d acu txedmeḍ, tezmer ad k-teṭṭef le plagiat. Le plagiat, llan wid ur tt-issinen ara, llan wid yettḥaraben di ddunit kamel, deg umaḍal s lekmal, ɣef les droits d'auteur. Akka, ɣef izerfan n win d-issufɣen. Akka, izerfan umeskar, neɣ win i d-issufɣen, i d-ixedmen, i d-yedditin l'édition-nni, i d-issufɣen taɣawsa-nni. Ama d tizlit, ama d taktabt, ama d ayen nniḍen. Donc, dagi Yunes Budawed, anaẓur, ilaq ad yeḥḍer, même asmi ara s-ixdem lklip, ilaq ad yili. Yezmer ad ak-yini wagi ur ilaq ara, wagi ur txeddem ara, c'est son droit. Asmi yecna Yidir tizlit, ad fell-as yeɛfu Rebbi, n Muḥya, ay arrac-nneɣ, wagi d awal-iw sɣur-i ɣur-wen, tagi d tizlit i yura Muḥya. Ad fell-asen yeɛfu Rebbi akk. Donc dinna, Yidir icawer-it, yenna-yas, yeḥḍer Muḥya dinna, llan imeslayen ilaq ad ten-kksen. I wakken ad d-ffɣen, ddan akked la mélodie, akked la musique, ilaq ad ten-kksen. Yenna-yas, ihi, ad nekkes dagi, ad nexdem dagi, Muḥya yeḥḍer, yeẓra, mačči d ayen iffren. Akka, donc wagi, c'est un petit exemple, i wakken ad d-nini, ḥeddren akk inaẓuren, iɛawed Lwennas Meɛtub i tezlit, ixdem asefru n Ben Muḥemmed, Yidir ixdem isefra n Ben Muḥemmed, ixdem asefru neɣ isefra n Ben Ḥanafi d wiyaḍ. Wagi akk ḥeḍren les artistes-agi u cawren-ten uqbel, xaṭer ur s-teqqareḍ ara d tizlit, tella yakan di les réseaux sociaux, donc j'ai le droit, autant que elle existe sur les réseaux sociaux, sɛiɣ le droit, sɛiɣ akken i k-yehwa, sɛiɣ le droit, sɛiɣ akken i k-yehwa, si c'est un live. Ma yella dans un live ad tettɣenniḍ di tmeɣra, après, di tmeɣra-nni tuɣal tettwasekles-d akkagi s une vidéo, partage-itt akken i k-yehwa, ulac wa d ak-ikksen. Meɛna, i wakken ad truḥeḍ ɣer studio, ad tt-txedmeḍ, u ad s-txedmeḍ tout un clip mebla ma yeẓra bab-is, ilaq ad tcawreḍ d leqder, d netta, d ayla-s, d netta i tt-ixedmen, akken iqqar yiwen, que je salue au passage, Mass Ccix Ɛli, bla ma fkiɣ-d isem-is s lekmal, wid i t-yessnen, yeqqar-ak, am akken ara tafeḍ, ad tkecmeḍ dans un parking, ad tafeḍ une voiture, teɛǧeb-ik, ad s-tiniḍ ack-itt la voiture-agi, meɛna la peinture-agi ines ur yi-teɛǧib ara, u ad s-tɛawdeḍ la peinture, ad d-yaweḍ bab-is. Ad k-yini d acu, la voiture-agi inu? D anwa i s-ixedmen akka? Ad s-tiniḍ d nekkini, akka i yi-teɛǧeb, d tajmilt i keččini, c'est pas logique, non? Donc, ha-t-aya d acu ttwaliɣ di temsalt-agi. Donc, nekkini, je suis solidaire avec Younes Boudaoud, Et aussi, il faut pas daɣen condamner Mass Yasin Ḥennuc. Ahat c'est un jeune yebɣan ad d-issebgen taɣawsa, am akken xeddmen akk tijmilin i wiyaḍ. Et d'ailleurs, au passage, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, bɣiɣ ad d-iniɣ, même c'est pour ça, dagi en Kabylie, tellement txuṣ la production que nuɣal nettarra, nerra-tt akk d tijmilin, nettɛawad i tezlatin n wiyaḍ, neqqar-as d tijmilin. Et puis tijmilin-agi uɣalent i wid yemmuten beaucoup plus, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, axaṭer ulac, ur xeddmen ara ayen akka yexdem Yunes Budawt. D'accord? Donc, dagi, nezmer ad d-nessefhem belli ilaq ass-agi, ma nebɣa ad nerr tajmilt, ad nerr tajmilt, d acu? Ad nqader amek tettwacna tezlit, ad nqader la mélodie, ad nqader aẓawan-nni, la musique amek tella, le rythme-nni s'il faut. Nezmer ma newwi-d taɣawsa, ad tt-id-nawi d taɣawsa ara s-d-yernun un plus, mačči d ayen ara s-isneqsen. Et puis llan widak yeqqaren nesla-yas, c'est grâce ar wid i s-iɛawden i nessen belli tizlit-agi n Yunes Budawed, ad k-inin llan wid i yeqqaren, il a mentionné le propriétaire de la chanson, n tezlit-agi d imeslayen. Mačči d amentionner d aɣbel, axaṭer yewɛer asma amdan ad iwali yiwen iɛawed tizlit-is ur t-icawer ara. Mačči d amentionner. Amentionner, tura win atan yella di lqanun, la mention, asma t-id-mentionner. Tu es obligé ad txedmeḍ. Meɛna anaẓur-agi tzemreḍ ad t-id-mentionniḍ. Wa d-yas ad icetki fell-ak, ad ak-yini ur yi-icawer ara, ur yi-d-yenni ara, armi tt-ufiɣ kan sur les réseaux sociaux, amek yekcem ar studio, d tizlit-iw ay icennun, nekk ur ẓriɣ ara. Donc, dagi aql-ik teffɣeḍ i lqanun. Voilà. Nekkini, j'encourage Yasin Ḥennuc d wiyaḍ, les jeunes nniḍen, à continuer, ad kemmlen ayen umi zemren. Et puis, ssarameɣ tamsalt ad tefru kan s ttawil, Mass Yunes Budawed d lḥeqq-is ma yerfa. Et puis, ahat, même la vidéo-nni, ta vidéo-nni d-ixdem, ahat yella yerfa aṭas. Ssarameɣ lecɣal ad uɣalen ɣer wanda laqen. Et puis, ad s-nini ad ak-d-yawi Rebbi ccfa i Mass Yunes Budawed. Nessaram taẓuri di tmurt-nneɣ, di tmurt n Leqbayel, ad teqɛed, ad tseggem, ad taf amkan-is. Tanemmirt-nwen, semmḥet-aɣ ma nɣelḍ ay atmaten, ahat d ayen nessen, ahat ar dagi nessaweḍ, llan wid issnen axir-nneɣ, meɛna ilaq kan ad d-nini les choses amek ilaq ad ilint. Tanemmirt.